Warga di sekitar rumah mewah di Jalan Mampang Perapatan 4, Jakarta Selatan, lokasi tewasnya anggota polisi bernama Brigadir Ridal Alitomi, RAT, mengaku mendengar seperti suara petasan saat kejadian. Hal itu diungkapkan oleh seorang tetangga rumah mewah tersebut berinisial I. Dia mengatakan ada warga yang tinggal di belakang rumah mewah tersebut. Iya, seperti suara petasan. Tapi kata orang itu yang bunyi petasan itu kemarinnya, Kamis, kata I saat ditemui, Sabtu, 27 April 2024. Meski begitu, I tidak bisa memastikan secara pasti terkait bunyi petasan tersebut. Dia hanya mengatakan anggota kepolisian baru datang ke lokasi kejadian pada Jumat, 26 April 2024, atau sehari setelah Brigadir Ridal Alitomi tewas. Kalau pas kejadiannya enggak ada yang tahu, cuma ramainya pas Jumat malam abis maghrib itu orang pada tahu karena mobil polisi pada datang, ucapnya. Setelah polisi datang, I mengaku baru mengetahui jika ada seseorang yang tewas diduga mengakhiri hidup. Awalnya gak ada yang tahu. Setelah itu baru dengar sedikit-sedikit ada pembunuhan, ada yang mengakhiri hidup aja gitu, tuturnya. Sebelumnya diberitakan, seorang personel polisi anggota Satlantas Polresta Manado, Sulawesi Utara ditemukan tewas dengan luka tembak di Jalan Mampang Perapatan 4, Kelurahan Tegal Parang, Mampang Perapatan, Jakarta Selatan pada Kamis, 25 April 2024. Saat ditemukan, posisi korban berada di kursi supir sebelah kanan mobil Toyota Alphard B1544 Kia yang diduga milik kerabatnya. Posisinya badannya terjatuh ke arah sebelah kiri, dan masih terpasang sabuk pengaman. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.